yo me llamo David Antonio Moreno Olivas, ya me les había presentado en otro video. Y pues la verdad quiero hacer otro video. Estamos aquí en el bosque de San Luis Río Colorado, Sonora, de donde soy yo. Miren el estadio ese que está ahí grandote. Ahí lo pueden ver. Mírenlo, ese es el estadio que está en construcción. Allí hay gente jugando. Miren, aquí es para el atletismo. Y pues vamos a darle. Ya les había presentado la moto esta, ¿no? Pues para que miren que sí jala. Vamos a darle. Y ahorita la vamos a rampear, Y al último voy a decir los saludos. Primera, segunda, tercera. Y aquí estamos haciendo los videos. Más guachen, miren, sí que me Ahora les voy a enseñar el video del paisaje donde me estoy paseando. No es un paisaje, pero bueno. Esta es una bombera. Me voy a subir a la loma por ustedes. En esta ocasión, mi hermano me va a grabar haciéndome unas donas. ¿Cómo la ven? Aquí, hermano, grábame por favor. Ya para irnos. ¿Qué tema que te decía? Con el piratita este. Última subida a la loma, amigos. Ya para irlo. Ahora sí, última. Es que esa no me salió bien. Ya estuvo, amigos. Ya estuvo, amigos. No, pues. Ya miraron cómo jaló. Déjenme en los comentarios si está chila o no. Pues está 2-3, pero está bien. Y pues quiero mandarle un saludo a Carlos Calanta, Belardo Moreno, Marquitos Toys, Alfredo Valenzuela, Valentina López, a Miriana, al Dominguero, a Giovanni, a Jareta, y a Fed, y al Brandon, y al vecino. Y pues hasta la próxima, déjenle un buen like, suscríbanse, comenten y compartan, por favor. Nos vemos en el próximo.